أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله رب العالمين. Ya Wẽnnaam pẽgre, ya Wẽnnaam tʋm-tʋʋm pẽgre ne dar-sãngã yẽnga zĩnd rãengã sẽn yiis Ibrahim zĩndgã pʋgẽ, alquran wagl la pʋgẽ la d sẽn na n sɩnga. A sɩnga ne bõe? A sɩnga ne auzu billahi min ashaitan ragim. A tɩ yanbagi likulli sari'i fannin an ya'rifa mabadi'ahu, hadduhu wa haddu hadha alfan ilmun tu'rafu bihi ma'ani kalam Allah. Sẽn Ibrahim yeta auzu billahi min ashaitan rajim poorã, yaa lame tɩ sõmbame ne bãngd fãa, sõmbame ne ned ning sẽn na n kẽ bãngr kõbg ning fãa t'a bãng bãngrã yẽgre la a bãng bãngrã tɛka. Wa haddu hadha alfannu ilmun tu'raf bihi ma'ani kalamullah. La a maa tɩ d bãng tɩ bãng kãng bãng ning tõnd n zĩ a yĩng n dat n zĩnd n bõos Wẽnnaamã, yaa bãngrɛ sẽn wilgd fo Wẽnnaam goam sẽn dat n yeele. Wa ismuhu, bãngrã yʋʋrã baoonda lame yaa ilmu tafsir, tɩ tafsir bãngrã. Wa tafsir wa ta'wil laysa ma'nahuma wahidan. La d bãnga moẽ man tar tɩ tafsir la ta'wila, tɩ d bãng tɩ tafsir bãngrɛ ne ta'wil bãngrɛ wõnda taab la pa yembre. Laysa ma'nahuma wahid, maana pa yembre. التفسير سيد تفسير معناه ما يفسر كلام الله تبارك وتعالى من جهة المنقول. تبسيد التفسير يا تفسير فونا ياك وين غوما مانا la fo yãkd maana, fo tara fo n tik yãkd maana wã, fo n tika bõe, fo tika alquran wagl la menga n na n yãk maana wã, fo tika nabiyam sallallahu alaihi wasallam sunna wã n na n yãk maana wã. Yẽ la be tɩ jihatil manqul, fo tara fo n tik n na n yãk maana wã. Fo põngã f yãoog bal tɩ f me la r biind n na n yãke, tara sẽn tiki. Wa ta'wil, amma ta'wil bãngrã n yetɩ tafsira ne ta'wila pembrã, التأويل ما يؤول الاحتمال الكلام لمعنى به من جهة العقل. أما تأويل أي معنى تفسير معنى يكره لا يكره من لب فم يم وين يكره يم. لا بد من النقل في التفسير. إلسي تفسير بانغر بوان تبتل بسيت علم تفسير بوان تبتل جيني فو نانتي كي يكمانو، لأن القرآن وغلا يقول للرسول الله صلى الله عليه وسلم، القرآن وغلا مينغا قمد نبيام صلى الله عليه وسلم يتنتوانا لتبين للناس ما نزل إليهم. توين أمسيك القرآن وغلا نكون فوه نكيت فو ويكس القرآن تي الإسلام بان قرآن هنداتي يلي باب يا العرب نمبا ببان wẽnnaam sẽn data, wẽnnaam tʋm-tʋʋm sẽn data la k la d bĩnda yem pa sekde illa fo tall sẽn tiki yɩ alquran waglẽ wã, maa fo tall sẽn tiki yɩ nabiyam sallallahu alaihi wasallam sunna pʋgẽ. Falihada rĩnga ya'tamid fi tafsir b sed tafsir bãngrɛ ya fo sẽn na n tiki ma fasara bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, bũn ning wẽnnaam tʋm-tʋʋm sallallahu alaihi wasallam sẽn yãk maana ninga la tafsir yãkda na n yãke. Fo pa tar maana zẽngã fo n na n yãk tɩ pa yɩ ne nabiyam sallallahu alaihi wasallam sẽn yãke, yẽ la boond tɩ ilmu tafsir. Wa idha lam yujad naklun an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la fo sã n leb n tɩ ta aya wã mik tɩ aya wã pʋgẽ. Wẽnnaam tʋm-tʋʋm pa yãk aya wã maana ye, fo na n maana wãna. عند ذلك فيقبل على تفسير بالمعقول. Fo sãn pa yã bũn ninga nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n welse aya wã pʋgẽ, fo lebda yam pʋgẽ na n gese aya wã sẽn debd zĩig ninga sẽn sakdɛ a maana wã sẽn sakdɛ a bilgr koɛɛ-koɛɛga wa Wẽnnaam yeela alquran wagl la pʋgẽ tɩ ned ning sẽn yɩ zaongã dũnika, alkiyaoomã na n yɩ zaongã alkiyaoomã. Ned ning sẽn ya zaongã ãn dũnika, alkiyaoom me na n yɩ zaongã. Aya wa waa woto la rĩnga ya nin-zonda la a sẽn data bɩ ill yam pʋgẽ mikdame tɩ nin-zonde f ill yã wã la b boond tafsir bitawil ne yam. فيقبل التفسير بما وان كان فيقبل التفسير نفو نيا مهن تقول دينين، لأن الله تبارك وتعالى بدنا وغلنا بيالمه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. تتبع تعالى القرآن وغلا سيغ متي لا عربنا مقوما بوينغا حقيقة بونتدنا يام دم من تغسنجه. هذه الآية تشيب ربي تتبع آية كان أعطتنا كويتون أن نتأكل حتى نفهم معنى كلام الله تبارك وتعالى. أكويتون شرط تغسن جهن يام دمبا يصير بان وينام غوما. سئل علي كرم الله وجهه: هل عندكم كتاب خصكم به رسول الله صلى الله عليه وسلم آل البيت؟ قال: لا، إلا كتاب الله تعالى. إلا شكر شكر سيدنا علي يا فو سيدنا علي Wẽnnaam tʋm-tʋʋm sallallahu alaihi wasallam sẽn loog n bas yãmba, yalla yãmb sẽn yaa nibiyaam sallallahu alaihi wasallam zak rẽmba, yalla Wẽnnaam tʋm-tʋʋm basa ne yãmb ne gafa n wels gaf-kãngã n kõ yãmb bal tɩ yãmb zak rẽmba nabiyaam zaka rẽmb gaf bal bɩ? Tɩ sẽn Ali yet la nabiyaam pa basd ne gafa illa kitabullahi taala, illa Wẽnnaam gaf wagl la bɛl illa alquran wagl la ne loogr poorẽ aw fahman fihi utiya rajul muslim parẽ bɩ ya fasẽng ning la Wẽnnaam kõ yɛmba Kʋraanã pʋgẽ a tosem pa fasem bũn ninga. Bar Kʋraanã yaa Kʋraan yɛnga la fasẽngã yõsa taaba wa nebã fasẽngã yõsa taaba minimã yɩɩda taaba. وقال علي كرم الله وجهه: القرآن زلول ذو وجوه فاقبلوا وجوهه. tɩ d bãng tɩ alquraan waglã b gãnega lame, b nooma lame tɩ yaa ninsi ka tɛka rĩnga ning ninga n wa n wa tõnd neng tɩ d fasame bɩ d gã ne nin-kãngã wã a nin-sõngã zĩig wã. كل من تمسك بشيء له وجه من القرآن فلا يعترض عليه فيه. Il Sey Ibrahim yaalame tɩ ned ning sẽn wa n tʋg n tik dalil n yɩ alquran wagl la pʋgẽ tɩ yaa vẽenega wãnkat kãngã bɩ ra bao soaba ballgɔ maa a soaba gidgre. والتفسير والتأويل كلاهما لا بد أن يعتمد من جهة النقل أو العقل. تلا دبانة أبن تغزمانا يو تفسير أن تأويل بيب جلفان أمانا يكر بغن شكل سامبا كابا تفتالف نانتيك نبيام القرآن وغلا بغن ولا فنانتيك نبيام صلى الله عليه وسلم سنة بغن فارن يبوين. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم برا حديث النبي صلى الله عليه وسلم نعم أنه نهى عن تفسير القرآن بالرأي. وين دام تنتم جدغا تفسير يكره نفهم يام يكره ومن تونس باليتا آية وهي لوتو لاربين فوق آية ووتو وين نام ياو فغانغا نينكانغ النبي أم يكره فوق هي لا فيمبري تفو يا لاربين فساكده. لا بد في تفسير القرآن من معرفة كلام العرب ومعرفة أحكام الشرعية ومعرفة البيان والبديع، ولا بد من نور في قلب المفسر. لأننا القرآن تفسير يكره لا تسوى بان العرب نام بقوم لا بان العربين لا العربين ده فسيكده ومعرفة أحكام الشرعية إلا لمن بان شري حكم نامبا شري حكم نامبا لنبي أمنا مفينة آية كان مانا ويوتو ما حديث ni wayete aya waye woto yela shar'i nabiyam kana bunni la sari. ومعرفة البيان والبديع la f modg n bãnga moẽ be tɩ ilm balaga, balaga bãngre. Ilf sã n na n yãk tafsɩɩrɛ ya tɩ la tɩ f bãng la ar-biindu la f bãng sẽri wã. ومعرفة البيان والبديع sẽd maan badi ne bõnd fãa yẽ yɩ badi bõnd balaaga pʋgẽ la ne roor poorẽ fãa. ولا بد من نور في قلب المفسر. La ar-biindã loor poorẽ la sẽri wã bãngr poorẽ la balaaga loor poorẽ la budda tɩ ned ning yãkd maana wã nuurã zĩnda sũurẽ wã tɩ ya nuurã yaa hakɩɩk menga tɩ nuurã يستمده من رسول الله صلى الله عليه وسلم tɩ nuurã wã a rɩ faad yɩ Wẽnnaam tʋm-tʋʋm صلى الله عليه وسلم nengẽ tɩ ya vẽeneg bala tɩ ya bɛɛl la vẽenesã bilgr wat n zĩ ne alquran ning tafsir ning yãkda maana wã. Sɛ Ibrahim yãka tafsɩɩra tafsir ning sẽn n be yã wã pʋgã ned ning n karem fãa miame tɩ tafsir kãngã yia weli kãseng yãoogẽ a yia ned ning sẽn tar nuurã t'a nuurã tõk ne nabiyaam صلى الله عليه وسلم sik la sãmb ka be. هذا الكتاب أنزله الله إلينا هدى ونورا tɩ d bãng tɩ gaf kãngã wã alquran wagl la wã Wẽnnaam sik Wẽnnaam tõog sika la n kõ tõnd t'a yaa kãndgrɛ n kõ tõndo n leb yaa nuurã kãseng yɩ Wẽnnaam nengẽ. ليس كسائر الكتب المؤلفة القرآن wagl pa wa dũni gaf zaale gaf nam ninsi fẽn tõe n zĩndi bãngd sẽn tõe n zĩnd walf n gigl gaf ninge Qur'ana pa wote. ليس قانونا دنيويا جافا a pa leb n yaa wa kanuud bɩ a yetɩ kanuun ya wa lʋwa namba ninsa namba n boond tɩ lʋwa namba zamana sẽn na n tigim taab n gãneg lʋwa yet tɩ d na n maan woto d na n maan woto d na n maan woto tɩ b sɩɩ taab noorã yembrã la boond ne la arbind tɩ kanuun a pa dũni kanuun kãnga ye. وليس كتابا طبيا a pa leb n yaa log-taoond gaf ye تعرف فيه الأمراض والأدوية tɩ gafã pʋgẽ wilg tɩ wã yaa bãag zagl ya woto bãag zagl ya woto tɩɩmã ya woto ya woto la pa log-taoond gaf ye. وليس تاريخيا بصريا تعرف به وقائع وأحداث a leb n pa gafa sẽn yaa rog n mik gafa gaf ning sẽn wilge tɩ sẽn loog yʋʋm tus ka tɛka buud zagl ya woto ya woto yẽla boond tɩ taarɩsɛ wa histoire bɩ bõe mansã n boond tɩ histoire pa histoire gaf ye تعرف به الوقائع tɩ f mi yɛla pʋgẽ wa ye. وليس سفرا فنيا يطرب به a leb n pa yɩɩla gafa la yɩgb gafa n na n zĩndg wĩnigde bendr sẽn wẽ to la bõn tɩ yɩgd tɩ bad yẽm yaa bãngr buud tɩ be gaf na n pʋʋg tɩ bõn tɩ bõnd sifra safara fãa لأن هذه الفنون كلها bãngr ninga sẽn sõda gill fãa تقدر القوى الإنسانية أن تؤلف مثلها adem bii pʋ-tẽer tõe n zĩnd n wa ne bãng-kãngã adem bii yam pʋga tõeme n zĩnd n paam yẽnne f sã n karem tɩ f karengã yaa bell f tõeme n zĩnd n wa ne rẽnne. وهذا الكتاب الذي جاء به هدى ونورا وراء هذا كله أما gaf ning n wa tõnd nengẽ n yaa alquran waglã tɩ yaa kãndgrɛ n leb yaa nuurã kãsenga gaf kãngã pa sakd woto adem bii pʋ-tẽer pa tõe n wa ne ye. وجامعا لهذا كلا a leb n tigmã wã loogr poorẽ دستورا دنيويا وأخرويا alquran wagl la Wẽnnaam leb n le maana lame t'a yaa dostore t'a yaa tẽn-kugre tẽn-kug kãsenga n gũbg dũni gilli fãa n sekd dũni gill fãa dũni sɩng dũni sɩngr n na n tõk dũni baasgẽ la alkiyom gill fãa alquran wagl la yaa dostore yaa tẽn-kugr n pa sãnsd la ye. مذ نزوله alquran n sig tɛka إلى آخر الدهر hal n na n tɩ tõk alkiyom daare alquran wagl la yaa woto bala. كل دستور tẽn-kugr fãa يخص بلدا أو بلدا زمنا ثم ينسخ tẽn-kugr fãa f mikdame tɩ tẽng fãa tara ne tẽn-kugr tẽn-kugr me fãa tara ne wankata zamane sã n loog zaman zaman bilfu bɩ wankat ninga bɩ tɛdgɛ maa tẽng ne to tɩ ned fãa tek tẽn-kugr la ãmma alquran waglã yẽ pa wote. وهذا دستور مستمر لكل الأجيال في كل البلدان أما القرآن وغلا. Tẽng kugrã a yaa bũmb sẽn kellde n gũbg dũni wemsã gill fãa, dũni tẽnsã gill fãa. Alquran waglã gũbga lame. بهذا الكتاب تمسك من قبلنا وهم الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فآتاهم الله تبارك وتعالى ما وعدهم. Elle alquran wal kãngã yẽla ne bũn-ninga nabiyaam ne sahabsã sẽn gã tɩ Wẽnnaam kõ b dũniyã gill fãa. فآتاهم الله تبارك وتعالى ما وعدهم, tɩ Wẽnnaam deng n kõ b bũn-ninga Wẽnnaam n saglba ãn dũni ka tɩ d pa taal kiaoome. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Aya wa sidga nabiyam se Ibrahim koɛɛga ne aya wa sẽn yeele tɩ Wẽnnaam pʋlma neb nins sẽn kõ sɩda la b leb n tʋm tʋʋm sõmsa tɩ Wẽnnaam na n ledsba tẽngã poor zug tao tɩ alkiyoom pa ta ye, tɩ yaa wa sẽn lebs neb nins n deng taoorã, Wẽnnaam na n leb n pilsa b dĩinã n kõba dĩin ninga b sẽn yard n sɩd gã tɩ ya kegemdã. وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا, Wẽnnaam na n leb n tɛdga bãmba rẽmba rabeemã maan basem yam n kõba, a na n tɛdga b rabeem zĩig n basem yam. يعبدونني لا يشركون بي شيئا, tɩ bãmba rãmba tũud maam Wẽnnaam, a pa maan lagem taar ne maam Wẽnde. ومن كفر بعد ذلك, la neb nins n wa n tʋg n kifl wãnda poorã, فأولئك هم الفاسقون, bãmb la fasik rãmba. Wẽnnaam maan d gũudã. Wẽnnaam leb n dɩka alkaoor ne mumin namba yetɩ وكان حقا علينا نصر المؤمنين, hakɩɩk pʋgẽ yɩ sɩd n yɩ waajib ne tõnd Wẽnda tɩ tõnd sõng mumin namba n sõng sɩd kõtba. N leb yeel aya yen poorẽ: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين, hakɩɩk pʋgẽ tɩ d bãng tɩ zɩslem la darja bɛɛ ne Wẽnnaam la a tʋm-tʋʋmã la mumin namba. شيخ إبراهيم بيالب لما تمسك الأمة بالقرآن وفى الله لهم بهذه الوعود، فرأوا ذلك فملكوا البلاد وقهروا أهلها. Sey Ibrahim بيالب تنبيام ne sahab sahan deng tawra aba sidga Qur'an wa la ga menga n kõ sɩda n tʋm ne n yaas ne sɩdã, Wẽnnaam sɩd pidsã b alkauli ãn dũni ka tao tɩ pa ta alkiyaoome ne bõe ne Wẽnnaam wõrb bɛɛb n kõba wõr kif n tẽnsã وقهروا أهلها, n modg tẽnsã rãmba tɩ b kẽ lislaangã. أقوى دولة في العالم آنذاك الرومان والفرس. Sey Ibrahim yaa tɩ wakat kãngã nabiyaam wankatã ne sahabsã wankatã a yaa lame tɩ tẽns sẽn ya tẽn-bɛd wakat kãngã ya tẽnsã yiibu, ya Rum tẽngã la Furs rãmba. B sã tɩ Furs la Rum me yaa wa rũndã tõnd na yetɩ Amerika la Riisi. B fãa yaa tẽn-bɛd tɩ dũniyã tẽnsã gill fãa bãmb pãng n yɩɩda. D nabiyaam wakat wã tẽn-kãnsã yiibame la Rum la Furs. قهرهم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sey Ibrahim be tɩ d bãng tɩ tẽn-kãnsã yiiba tẽn-bɛd yiib sẽn zĩnd nabiyaam wakat wã, nabiyaam ne sahabsã wõra tẽn-kãnsã. وليس عندهم آلة, la wãnkat kãngã pa tar bugrã pa tar ra teooge pa tar bũmba a yembre wada b sõor me yaa bilfu والعدد, b zab teed me yaa bilfu. إلا سور من القرآن, b ra tara Qur'an nina pa Qur'an bõnd pa sʋʋra nina tara sʋʋra bɛka meng bala pa sʋʋra tõr menge la liimaangã sẽn be b tɩ sɩd kũunã be bõ wã aya Wẽnnaam sõngbame. ليس كلهم يحفظ القرآن كله. Sey Ibrahim yaa tɩ nabiyaam ne sahabsã pa b yilla fãa n da ruls Qur'an koe. بل كلهم يكفيه أن تكون عنده سور من القرآن. Sɛka yem buud sẽn yɩ nabiyaam sahabsã pʋgẽ t'a tall sʋʋra yem bala maa sʋʋr namb saarba tɩ sɛka lame t'a rɩk rẽ n tũud ne bal hal la pa n paoore. ولكن يعمل بها ويتمسك بها, baa yaa sʋʋra yem f mikdame t'a sɩd gãag la gãab meng menga tɩ yaa hakɩɩk gãabo. عمر بن الخطاب فتح ربع الدنيا وتغلب على جميع الدول حتى دخل أوروبا وحكم في الناس كلها. Tɩ d bãng tɩ nabiyaam sahaab wagl sɛ tɩ Sedna Omar la nabiyaam sahaab wagl yiib zĩ Sedna Abubakar loor poorẽ, Sedna Omar n pʋgda. Tɩ d bãng tɩ Sedna Omar wankata, Sedna Omar tõog n pak dũniyã gill tɩ bõnd rʋbg dũniyã, sɛ tɩ rʋbg dũniyã, dũniyã sẽn pʋɩ zĩisã naas yembre, Sedna Omar paka a gilla leb lislaamba وتغلب على جميع الدول n willi tẽn-bɛd gill fãa حتى دخل أوروبا, hatta tɩ n kẽ Eropa, وحكم في الناس كلها n bʋʋd sã rɩ dũniyã wemsã naasa لا يعلم حسابا ولا هندسة. La wakat kãngã Sẽdna Omara pa yɩ mi kõnt wa, pa ned n karem kõnt bãngrɛ, pa ned n karem bõnd rot meebe bãngrɛ, dũniyã bãng paala gill fãa ra ka ne Sẽdna Omre la a tõoga wãnda. ولا شيء إلا هذا الكتاب. Bũmb ninga sẽn kõng pãnga ne tʋʋm kãngã me alquran wagl la bala rĩnga tɩ d fãa leb Qur'an wã tɩ Wẽnnaam sã n saka dũni manegdame, alkiom manegdame. D rũndã d sã n na n ges dũniyã wemsã naasa, f mikdame tɩ lislaamba n be poore fãa nansa namba wõra lislaamba tɩ mosã tɩ lislaamba bɩ ya bõe yĩnga yaa d n bas alquran wagl la rĩnga Wẽnna sõngd ne a gãag ne la yetɩ ولما غفلت الأمة عن هذا الكتاب تسلط عليهم الأوروبيون. Tɩ rẽ kɩ tɩ lislaambã n wa yĩm alquran wagl la Wẽnnaam saoosba ne nansa namba ne Européen ba وياجوج وماجوج الشرقيون. ياجوج وماجوج ya sarkiin safe sarkiin ya neb nins n be mak wĩntoog yiti wa Hindi wa Sɩɩnɛ, Japan, Lisi fãa kẽ be bãmb fãa yaa Yajuj gɛɛlga, bãmb fãa yaa sarkiyun. فتغلبوا عليهم tɩ b bãmba yɩ sababa bãmba ne nansa namba n will la arab namba ne lislaambã rũndã rũndã ففقدوا عزهم tɩ yɩ sabab tɩ b zɩslem ning b n da paam fãa b kong b zɩslmã bad zɩslmã alquran wagl la n da kõ b zɩslmã. والطريق أما la sor ninga الرجوع إلى العزة والمجد هو التمسك بهذا الكتاب. Sey Ibrahim be tɩ la d sã n dat zɩs kʋdg ning d n da tarã la darya ninga d n da tarã illa d lebg wa alquran wagl la pʋgẽ. ولا يمكن التمسك بهذا الكتاب لمن لم يعرف تفسيره أو معناه. La d bãnga tɩ alqur'ana me pa tõe n gã kegemde ne ned ning sẽn pa mi alqur'ana tafsire, n pa mi alqur'ana maana ye. فهذا كتاب أنزل من السماء، أنزله الله تبارك وتعالى على رسوله بشيرا ونذيرا. Tɩ d bãnga tɩ alqur'an wagl la Wẽnnaam sika la yi saasẽ wã n kõ Wẽnnaam nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n sika t'a naoog mumin namb sũur ne arzãnɛ la bugs kɩf namb me ne bugum. بين فيه جميع ما أمر به عباده وبين فيه جميع ما نهى عنه عباده. Ila alquran wagl la pʋgẽ Wẽnnaam vẽnega bũn ninga sẽn sagla yemsã tɩ b gã gill fãa be alquran wagl la pʋgẽ, bũn ninga sẽn leb n gɩdga yemsã gill me fãa leb n be alquran wagl la pʋgẽ. وعلمهم ما يعدهم به في الآخرة من سعادة. La leb n wilg neb alquran wagl la pʋgẽ pʋʋlem mumin namba ne neema kãseng ninga ne paang ninga ne zũnu kãseng ninga yẽ Wẽnnaam sẽn gũnub alkiyoom daare n kolldba wilgd tɩ be balla bayila amma ka wa peoogendo. ومن لم يعرف هذا الكتاب كيف يعلم أن يتمسك به؟ Sey Ibrahim ya tɩ la d gɛs ned ning wa n pa bãng alquran wagl la f na n yɩla wã na n tõog n gã. لا بد من تفهم هذا الكتاب. إلا واجب ند جل فãa tɩ d modg n fasem alquran wagl la. ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم فسر القرآن وأصحابه فسروه والأمة فسروه عدة تفاسير. إلا رين كتو وإنهم تنتم صلى الله عليه وسلم يك القرآن معنا الصحاب سمع نبيام دور بور الصحاب سمع كمانا والأمة فسروا نبيام بور ndama mi gil fa hale nabiyam wakatan tonkumu ha wakat fa ne ba القرآن معنا عدة تفاسير تفسير نم كتة كم پتون سونسا. هذا القرآن دبان القرآن وال كان نزل به وعد في بداية. في بداية نزوله حقق الله لنا ذلك الوعد تحقيقا يحملنا على قوة الرجاء. Tɩ d bãng sẽn Ibrahim yam, tɩ d bãng tɩ alqur'ana sẽn wa n na n siga Wẽnnaam pʋlmã, tõnd pʋlmã la hakɩɩk pʋgẽ, pʋlmã ning Wẽnnaam n pʋlem tõnda alqur'ana sigba wankata, pʋlngã Wẽnnaam sɩd pidsã pʋlmã ill pʋlmã Wẽnnaam n pidsã wã sõmame tɩ yã wã yɩ sababa n kõ tõnd limaang pãnga, n kõ tõnd tẽ sõng ne Wẽnde. كل ما وعدنا به هذا الكتاب illi bũn ninga Wẽnnaam n pʋlem tɩ tõnd yã vẽenegã, tɩ le tall hakɩɩk t'a sẽn pʋlem zẽms tɩ togl n wat alkiyaooma gillã fãa na n yɩ sɩda. A lɛbã poorẽ yetɩ نزل في بداية القرآن, tɩ d bãnga tɩ qur'ana sigb wankatɛ pipi Wẽnnaam n yeele a yɛla nabiyaamã: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. هذا في بداية نزول القرآن. آية lame tɩ Wẽnnaam yɛɛla nabiyaam صلى الله عليه وسلم wasy wã sẽn wat n siga nabiyaam yãgdame n dat n togse, n dat n karem, tɩ Wẽnnaam mengã yɛɛla tɩ rẽ yãge ra rãmb fo zɩlemdã n yãgd n dat n karem Qur'ane, tɩ Qur'ana tigimẽ. إن علينا جمعه, Qur'ana tigimã bɛɛ ne tõnd Wẽnde, وقرآنه, Qur'ana leb n karemame, a leb n bɛɛ ne tõnd Wẽnde. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه, rĩnga tõnd sãn karem bɩ pʋgd bal zemzem n karema bala, ثم إن علينا بيانه, ne poorẽ Qur'ana wegsg la a bilgrã fãa bɛɛ ne tõnd Wẽnde. Yaa fo yaa fo karem bal ka la f bas n kell tɩ f na n yãame. هذا في بداية نزول القرآن. Qur'ana sigb wankatɛ la Wẽnnaam pʋlem moto pʋlem nabiyaam صلى الله عليه وسلم. وعد الله أنه سيجمع لنا القرآن illa Wẽnnaam deng n pʋlem dãengã pʋgẽ tɩ yẽ Wẽnnaam na n tigma alqur'an t'a yɩ bũmba yembre, a yɩ bũn-yɛnga. فجمع هذا القرآن جمعا ما سبق له نظير. Wẽnnaam sɩd tigma alqur'ana tigm ninga gafo kaba dũniyã wemsã naasɛ zems ya nabiyaam nam gaf namba ma ãdem-biis gaf namba sẽn paam tigm wa alqur'an wagr la sẽn tigme. في أي كتاب نزل من أو مؤلف لا تجد بيتا إلا وتجد فيه مصحفا. إذا سانا نجي قرآن تيغ سببا fo pãa yaa tɩ zaka, pãa yaa tɩ roogo, illa fo mikame tɩ Qur'an wagl la bɩ pʋgẽ. لا تجد بيتا إلا وتجد فيه مصحفا. جمع فيه القرآن إذ جمعه الذي وعدنا به رأيناه كما وعدنا الله تبارك وتعالى. Illi mosmosã pʋgẽ tɩ ned fãa mikd f roon tɩ Qur'an be bã pʋleng ning Wẽnnaam pʋlem kʋdgã la Wẽnnaam pʋlem tɩ ya hakɩɩkd fãa ning taoorã. كما وعدنا الله تبارك وتعالى وقرآنه Qur'an ting poorẽ Wẽnnaam pʋlmã tõnd tɩ Qur'ana na n yɩ bũn-karemdga, a na n yɩ gaf b sẽn karemdɛ. وعدنا أن هذا الكتاب لا بد أن يقرأ، فقرئ هذا الكتاب قراءة لم يسبق له مثيل من أي كتاب لأي كتاب. Tɩ d sã n na n ges alqur'an wagl lame, kareng ning sẽn karemd alqur'an wagl la dũniyã wemsã naasa gaf kaba sẽn paam kareng wa alqur'ana sẽn karem bũn ninge. قرأه المسلمون, sɛ Ibrahim yam tɩ d sã n na n ges mikdame tɩ lislaambã karemd alqur'ana, وقرأه الكفار, hatta kɩf nambã menga karemda qur'ana mosã mosã, وقرأه الحديد, hatta kuta wa post namba la radio namba karemda qur'ana, وقرأه كل شيء, bũmb fãa karemda qur'ana mosã mosã. لا تجد الآن إذاعة mosã mosã pãa tɩ radio, hatta في باريس, hatta Paris ya France na tẽngã أعداء الإسلام ya lislaambã bɛɛba, حتى في لندن أعداء الإسلام, hatta Londres ya Britanie, Angleterre capitale, أعداء الإسلام bãmb me ya Wẽnnaam bɛɛba, حتى في إسرائيل, hatta Israel pʋgẽ wã ya yahud namba tẽngã في محل قداسة بابا, hatta Rome papa zĩ wã fãa. لا تجد إذاعة بالعربية تفتح كلامها إلا بعد قراءة القرآن. Fo pa mikd tẽn-kãensã fãa illa f mikdame tɩ Qur'an n karemd beene, karemd b ra geo nambã pʋgẽ. هذا كما وعد الله تبارك وتعالى. Ill wãnda fãa ya Wẽnnaam n pʋlem kʋdeng tɩ na n yɩɩme la ka kɩf nambã pa yardẽ wã wɛ. يقرأ قال ما سبق له من غير ثم إن علينا بيانه. Illa goama Qur'ana tigim rẽenem la a leb n goama karenga yiibã fãa yɩɩme tãab n dɩngã Wẽnnaam yɛlem tɩ bõe. ثم إن علينا بيانه. Tɩ d bãng tɩ Qur'ana a welsgã la a maana wã yãkr bɛɛ ne bãmb wẽnde. وعد ببيان القرآن. Ille Wẽnnaam pʋlma ne Qur'ana welsgo. وفسر القرآن أيضا من تفاسير في مؤلفات ومجالس التفسير من زمن النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا ما لم يسبق له مثيل. Ille d sã n na n ges Qur'ana tafsir yãkra, a maana wã yãkra, Nabiyam sallallahu alaihi wasallam yãka a maana wã, tɩ sahab sã yãk Qur'ana maana, tɩ Nabiyam loor poorẽ taabiina yãka maana, hal Nabiyam wakat n na n tõk mosã wakat fãa b mikdame tɩ nebã yãkra Qur'ana maana. Ned fãa ne f to maana peembre, wakat fãa b walfda tɩ tafsir paala alquran wagl la zugu. Ill gaf dũniyã wemsã naasa gaf kaba n paam wa alquran n paam bũmb ninge. قلت إن هذه الوعود الثلاثة حقق الله لنا فيها ما وعدنا فيه. Sey Ibrahim yam tɩ pʋlmã tãab ninga n pʋlem mos-mosã n pʋlmã tãab nins n togsã Qur'ana tigingã la Qur'ana karenga la Qur'ana tafsir yãkrã yẽ fãa ya vẽenega tõnd fãa nifẽ bɩ wãna pa vẽenega. Ill ya Qur'ana sɩngre la Wẽnnaam sẽn gom gom-kãnsã tao tɩ yella meng nan pa yɩ. Ill naab ning sẽn tõog n pʋlem tõnd tɩ ya vẽeneg tõnd nifẽ wã dũnika wã alkiyoamã Wẽnnaam sã n saka n pʋlem bũmb ning alqur'ana pʋgẽ fãa na n yɩɩme rĩnga Wẽnna sõngdo Wẽnna pids n kõba. ما وعدنا حق قوي رجاؤنا أن كل ما وعدنا الله في القرآن تجده كما وعدنا. وتفسير القرآن علم هو أشرف العلوم. لور بون شيخ إبراهيم يعلم تدبان تو القرآن ما نوع يكره قرآن ما نوع بانغرا يكره أشرف العلوم يلا بانغرا يد بانغرا فان درجة، لأن صرف كل علم بقدر صرف متعلقه. Bar bãngr fãa zɩslem yaga ne bũn-ninga sã yagla menga. وهذا كلام الله. Ill wãnda wa ya Wẽnnaam goama. نسبته من كلام من الكلام نسبة الحق من الخلق. Ill d sã n na n mams Wẽnnaam goama darjɛ la puissance ya wa tõnd ãdem-biis n na n mams Wẽnnaam ne a bũn-naansã yɩɩd ning la zãrem ning n be Wẽnnaam ne a bũn-naansã sʋka. Ill Wẽnnaam goama ne gom zaalame zãremã ya ne taab woto. فهو أشرف جميع العلوم. Tɩ bɩ d bãng tɩ alquran bãngrã yɩɩd bãngr gill fãa. والقرآن له أسماء عديدة. La d bãng tɩ alquran waglã a tara maana nam ka tɛka, a tara yʋɛ ka tɛka. وكثرة الأسماء تدل على شرف المسمى. La yʋɛ sã n wa waoog bũmb zugu wilgda bũmba darjɛ la bũmba zɩslem la bũmba yɩllem. ورد في القرآن 55 اسما للقرآن الكريم. إلا القرآن واغ پوغن قرآن يويا ويويا 55. بمعنى عدد مجيب من أمير مجيب سان جال مكرم تا 55. قرآن يويا توتوري يا 55. إلا يراينا فهو القرآن إلى القرآن وهو الذكر إلى يورتين يا القرآن يور آيات البينات يفع القرآن يويا إلا يويا باتن شون سي 55 فا وينام يا القرآن يويا. كما أن أسماء الله تبارك وتعالى نعم، ولكن هذه الأسماء كلا tɩ la d bãng tɩ 55 gil fãa. Iza tafakkarta fi ma'aniha, d sã n tʋg n tagsa maana wã 55 fãa maana, tarji ila ismain huma alquran walfurqan. D sã n na n tɩ ges yʋ 55 wã, a pʋya zĩisã yiib, yʋa yiiba d n tʋg n dɩk yiibã fãa, ya alqur'ana, ya furqan. Kama anna asma'ullah tabaraka wa ta'ala, tɩ ya wa tɩ sã n na n ges Wẽnnaam meng yʋya, iza tafakarta fiha, f sã n tʋg n ges Wẽnnaam yʋya menga pʋgẽ gesg menga, tarji ila jalalin wa jamalin. Wẽnnaam yʋya a pʋya zĩisã yiibu, yʋya n togle jalala, yʋya n togle jamala. La b sã yetɩ jalala la jamala, ya wa fo na yetɩ noog ne toogo. Wẽnnaam yʋya gill fãa pʋɩ kẽna yiibu, noogɔ la toogo. El qur'ana me furqa wa alquran. فالقرآن من قرأ الذي هو الجمع. تعال جد سانجي القرآن أمانة وراتي لمتي تيجن تيجن. والفرقان من الفرق الذي هو التفرقة. فرقان يا ويلغر لا تمين تيجن لا ويلغر. فإن العبد باغنتي يمبا la zikãngã wa rat n kẽ maarifa wɛɛngẽ, Wẽnnaam maan sõng maan taab yaa f zikãngã. Wala budda lahu, fa inna al abda, tɩ d bãng tɩ yɛmba la budda an yajma ba'da al farq. Yɛmba sik la sãmb kab tɩ sã n dat n bãng Wẽnde f rẽngd n tigim yaoog n welg al farq ba'da al jamu والجمع، فمن لا فرق له لا عبودية له. وإن العبد لا بد أن يجمع بين الفرق والجمع. يمسك كبت تيم تيم وين لويلغري. فمن لا فرق له لا عبودية له. ندني هم فويلغري تورم كان يصوبي. ومن لا جمع له لا معرفة له. ندني مهم فتيم دي وين منم كان. والفرق فرقان، لا دبانة ويلغري ويلغري. فرق هو الاحتجاب بالحلق عن الحق تبارك وتعالى، هذا حجاب. ويلغري يمبارا يا ويلغري نينا بنان تهنا يا ليل فو ليل فو تفي صبا يا ليل. هذا حجاب. وفرق هو معرفة الحق بالحق، معرفة الحق الخلق بالحق. لا فرق يمبرا ويلغ يمبرا يفوه نام بان بنان تان نويند. الفرق فرق يي فرق نينا بنان تان نان لودو فوت يويند. لا فرق نينا بنان تان نان كيت فو بان ويند. Tɩ bũn-naand sã nenema pa lut fo wẽnd nenemo ye. La fark rẽnga yẽ bũn-naand sã luda fo tɩ fo yi Wẽnnaam, tɩ fo tẽ tɩ Wẽnnaam zãrame, tɩ fo be lila pʋgẽ, tɩ fo tũud ne sika la sãmbga. Wãnkat kãngã f sã n pa baoog menga sasda toogo Wẽnna sõngdo ya tɩ la tɩ ned bãng Wẽnnaam bãngr meng meng. Bãng kãngã me pa tõe n yiki sã n pa lila n yiki. نعم، أين وقفنا؟ خلق السماوات. نعم. ألم تخلق السماوات والأرض بالحق. صافي نبني سهم بان بنان تنويندا حكي كون لا ngomda. Te bada wena mnan sasa. Netenganda neshida. Shida zikanga ishala ne nebni zimmi. وهذا الفرق الذي يرجع للعبد بعد فنائه والكمال. اللي ويلغ نينا fun watan to yemma watan to gumban wende yaw welga welkanga huwa fana'uhu ba'da fana'ihi wal kamal. Fo hum pam fana apore yebgande be fark ni puwa. Yẽ la ka maane, yẽ la pidsgu. Wãnkat kãngã fo tʋʋmdã pidem. لأن يؤتي كل ذي حق حقه. Wãnkat kãngã yɛmba kõta haki soab fãa haki. ويوفي كل ذي حظ حظه. N kõ pʋɩɩr fãa a soab pʋɩɩrɛ. فلا فرقه يحجبه عن جمعه ولا جمعه يحجبه عن فرقه. Yã wa ket yaa maarifa pʋgẽ la sẽn gomda sẽn tɩ maarifa yaa neb nins maan tarbiya wã n paam maarifa n bãng Wẽnnaam akɩɩk wɛɛngẽ wã. Rẽ la a yetɩ neb nins sẽn paam fark meng mengã, yẽ soabã farka pa lilde. فلا فرقه يحجبه عن جمعه. A welgrã pa gɩdgdɛ n yi a tigngẽ wɛ, a tigngã wã me pa gɩdgdɛ n yi a yemblmẽ wɛ. فلا فرقه يحجبه عن جمعه ولا جمعه يحجبه عن فرقه. فلهذا اقتصرنا على شرح الاسمين. Rẽ sabab yĩnga n kɩt tɩ yẽ Sẽn Ibrahim koeege yʋ 55 gill fãa tɩ lebg yʋ a yiiba la, بمعنى قرآن وفرقان. Yʋ 55 gill fãa, furkana ne qur'ana, bãmb n pʋɩ zĩnsã yiib. القرآن والفرقان. القرآن حضرة الجمع. تدسايت القرآن يا حضرة الجمع، يا حضرة نين هنتي بنين بومب فاهم، الذي هو حضرة الأحدية. يبل ما من زيمو يا كرا تيسك بالا تي نت فا يا بان بيبو لا غيره تبارك وتعالى. بل وين يعلم هو الله أحد، قل هو الله أحد. والفرقان حضرة الفرق. أما فرقانا إما حضرة يا حضرة الفرق، ولقد حضرة، ولقد حضرة من آية نيجي حكي فويا ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إلى آية كان قوم دني بامبرن il ned sã n tõog n paam makaam kãngã tɩ tigmã bũmb yiibu. Fo jam'a pa gɩdgd fo farka, fo farka me pa gɩdgd fo jam'a ye. Rĩnga la d bõosda yaa fa ne zãma wã ne d n tʋg n kẽ zĩig ning yaa rĩnga Wẽnnaam maan sõngo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحكمة في ابتداء القرآن. Tɩ hikma ninga sẽn kɩt Wẽnnaam kɩt tɩ sã n na n kalem alqur'an bɩ feta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. افتتاح القراءة بهذه الكلمة أن الدخول إلى الملك يحتاج إلى قرع الباب ويحتاج للاستئذان. A hikma rat n wilgame tɩ fo sã n na n kẽ naab nengẽ, naab ning fo n na n kẽ nengẽ fãa, fo sã n ta tag noorã illa f reng n kogse. F sã n pa kogs n na n bao kẽeba wat n pa nande, illa f kogse la f leb n paam sor tɩ be tɩ f kẽ tɩ f yao n kẽ. Ill rẽ la sẽn yet أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمتكلم لما أراد الشروع في قراءة كلام الله تبارك وتعالى فإنه يشرع في دخول حضرة الله تبارك وتعالى. إلا نين هي القرآن وغلا كرم دا فهو أتنا كرما n kẽ karengã pʋgẽ wã wilgame tɩ Wẽnnaam hadrat pʋgẽ, Wẽnnaam fẽnegr wɛɛngẽ la f n dat n kẽ wã. يناجيه. F ratame n gom ne Wẽnnaam, f rata n sos ne Wẽnnaam بكلامه ne Wẽnnaam goama. فلهذا rĩnga تنظف ونظف لسانه بقوله. Rẽ n kɩt tɩ fo sõmba yɩlg f menga la f yɩlg f zɩlemda بقوله ne f koɛɛgã na n yet أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya fo na yɩlg f zɩlemda la f yɩlg f menga n paam n karem Wẽnnaam n gaf wagl la n karem Wẽnnaam goama. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Bar Wẽnnaam sika alqur'an wagl la pʋgẽ ne sẽn yeele tɩ d sã n na n karem alqur'an wagl la bɩ d kos gũudum sẽn yɩ sheitaana, sheitan ninga sẽn yaa iblisa, yaa bũn ning Wẽnnaam sẽn lobe n dig n yiis Wẽnnaam yolsg pʋgẽ wã. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الرسول صلى الله عليه وسلم وẽnnaam tʋm tʋʋm yaelame هكذا علمنيه جبريل. عن اللوح، عن القلم، عن الرب تبارك وتعالى. نبي صلى الله عليه وسلم يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتبلا ملك الجبريل من إمام نبياما لا من إمام نبياما هي لوح المحفوظ بوند مولغا بون، عن القلم هي كالمو، عن الرب تبارك وتعالى هي وينام ذات من. فهذه الصيغة تتبع أعوذ بالله من الشيطان يلزم سورني يتا أفضل صيغة الاستغاثة، استعاذة. Yẽ la bõnd sɩɩga ninga sẽn yɩɩd gũudum kosg sɩɩga fãa. A'uuzu maana rat altaji ila llahi tabaraka wa taala. Maam yɛm bãmb dɛlldame meng n kẽngd Wẽnnaam nengẽ. Astaghisu, n kõta sõngr sĩ Wẽnnaam nengẽ. Astaghisu billahi tabaraka wa taala, m kõta sõngr sĩ Wẽnnaam neng, Wẽnnaam tõog nengẽ. Mina shaitan, yĩ shaitan ning sẽn yaa iblisa, alladhi huwa iblis ashaitan, min satana iza ba'uda. Shaitana maana ya sẽn zãaga wa iblis la d bãng tɩ iblisa shaitana kana abdan mukarraban. Iblis yaa Wẽnnaam yɛmba sẽn pẽ Wẽnnaam, mukarraban fi hadratillahi tabaraka wa taala. A yiyame n pẽ Wẽnde, kama sayati fi kisati gadan. Beoogo la sẽn togl n watẽ d na n togsa a togsga tɩ ned fãa bãnga sẽn yɛla fi surat al-Bakra, bɩ surat al-Bakra pʋgẽ. Faturida, a ra yɩa me n pẽlg Wẽnnaam hadrata. Faturida, tɩ Wẽnnaam dige. Wa lu'ina, tɩ Wẽnnaam kãabã kãab beedo. Wa ubida, tɩ Wẽnnaam zãaga an hadratihi, yẽ Wẽnnaam pẽem zĩig. Fa sũmmiya, rĩnga la b pʋda yʋʋra seitan, tɩ seitan. Wa summiya iblis, rẽ la b pʋda tɩ iblis, bada ma kana ismu Azazil. La ka yʋʋrã yẽnga yʋʋr menga sẽn da wa pẽ Wẽnnaamã, yʋʋra meng la Azazil, la ka ra pa yɩ seitan ye. والرجيم، أما رجيم بمعنى مرجوم، مطرود عن حضرة الله تبارك وتعالى، مطرود عن الجنة، مطرود عن السماء، مطرود عن رحمة الله تبارك وتعالى، والعياذ بالله. ألم رجيم يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رجيم تدي بان الشيطان لن بني وينام من ديغن زاغا، مرجوم، وينام لوبلمي، مطرود، ديغه، عن حضرة الله تعالى، يي وينام تيمزي، مطرود عن الجنة، وينام ريغلا يس أرزنا، مطرود عن السماء، وينام ريغلا يس ساسه كويما، مطرود عن رحمة الله تبارك وتعالى، وينام ريغلا من يس وينام يرسك بوا. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استعاذ العبد بالله، yɛmba kosa gũudum ne Wẽnde n kos sõngr Wẽnnaam nengẽ. Ala jalata min ashaitan alladhi allamana Allah annahu aduwwun lana. Wẽnnaam sẽn wilg yɛmba tɩ shaitan yaa ãdem-biisã bɛ wã, yɛmba bãngame t'a pa tar tõog ne shaitan, illa a leb Wẽnnaam nengẽ n kos sõngr Wẽnnaam nengẽ. Wa amarana an natahizahu aduwan. Wẽnnaam wilga yɛmbã tɩ d bãng tɩ shaitan yaa tõnd bɛ, la tõnd me yõk shaitan maand bɛ. Wa ittihad al aduwi aduwan, ill yõk bɛ n maan f bɛ wã, an tatahassana minhu, yaa fo n na n paam gũudum yɩ bɛ wã bala. Wa tastaizu, n kos gũudum ne bɛ wã. Wal abdu laysa indahu illa rabbihi. La n mat sã n na n ges yɛmba, yɛmba pa tar tõoga, pa tar dabrɛ, illa a lebsa meng Wẽnnaam nengẽ n kos sõngrɛ, tɩ Wẽnnaam sõnga t'a wila iblisa. Yarji ila rabbihi, wãnkat kãngã yɛmba lebda Wẽnnaam nengẽ. Wa yartaji ilayhi, n dɛlla mengã ne Wẽnde. Yastaizu bihi, n kos sõngr ne Wẽnde. Min sarru hadha almakhluk, yɩ Wẽnnaam bũnaan kãngã, alladhi huwa iblis, bũnaan ning b n boond tɩ iblis, n boonda t'a shaitana. A kõta gũudum Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam gõ n yɩ bũnaan kãngã n yaa bũn-wẽnga. Kana mutaallimun yataraddadu ila alimin fi Khurasan. Bãnga baood yembre n da yɩ n kẽngd tẽngã a yembr b boond Khurasana. Khurasana ya bãngdb tẽngã. A yɩyame n kẽngd mo-kãseng me nengẽ hatta hafiza min fihi 4000 hikma, hatta mo-kãsengã tʋg n wilga bãngr kõbo toor-toore hikma no hikma 400. فلما ودعه للرجوع إلى وطنه قال له: أعلمك شيئا أفضل من جميع ما عندك من الحكم. Karen-biigã wa n karem morã nengẽ hikma 400 wa maana ne n kos sor n na n lɛba a zĩzĩig wã, lɛba tẽngẽ wã. La karen-saambã yeela: yaa sɩda, n kõ fo sor la m na n wilg fo me, yalla n pa n wilg fo bũmbu tɩ bũn-kãngã sõma n yɩɩd ne fo tɩ yẽ sõma la a darg yɩɩd bãng ning fo n tigim 400 gill fãa. Tɩ karen-biigã yetɩ bisimla t'a wilga. قال له لا يل نعم من جميع ما عندك منها هل في بلادكم إبليس؟ Karen-biigã yeta wilga la karen-saambã sʋka yaa n dat n sok fo n ges yall yãmb zamaana, yãmb tẽng wã Iblis be bame bɩ? قال له لا. Karen-biigã yel naam, tõnd me tẽngã wã Iblis be. قال هل يوسوس لكم؟ Yalla Iblisa a maanda yʋʋs yʋʋs yãmb yambã wɛɛngẽ bɩ a maanda ya yʋ was-wɩs bɩ? قال له نعم. Karen-biigã tɩ naam. قال له: إذا وسوس لكم عدو الله ماذا تفعلون؟ Shaitan sã n tʋ maand yãmb yaal yaal n maand yãmb yʋ was-wɩs, y maanda wãna? ماذا تفعلون؟ Bõe la y na maanda? قال: نرده. D lebsda lame. قال: إذا رجع. La shaitan sã n yẽbg n le leb wa tɩ yetɩ نرده, d lebd n lebsa la. قال: إذا رجع أيضا. La sã n le leb wa? قال: نرده. D lebsda lame. قال له. La karen-saambã yeela: لا تقدرون على رده. Yãmb pa tõe n leb shaitane. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Tɩ bõe yĩnga yãmb n pa tõe n lebsa shaitan ne zãma fãa ne yãmb la yãmb pa ne shaitan wa. Yãmb ne shaitan sɩda la tɩ pa ne la tɩ sa woto. ولكن إذا وسوس لك عدو الله. La tɩ Wẽnnaam bɛo shaitan sã n tʋg n maan yãmb yaal yaal n maand yãmb yʋ waas wɩɩso n liibd yãmba n baood yãmb tudgri فكن كالضيف. Wãnkat kãngã fo sũmba yɩ wa sãana إذا سط عليه كلب رب المنزل, wa sãana sẽn na n kẽ zakã pʋgẽ tɩ baa yik n na n yɛka ne wesba. يستجير برب المنزل. Sãana sũmba me n lalla meng n bao zakã soab n lalla n kos sõngre la a ra teed ne baa ya sã n tee baa fa ba yit nana لا يباشر الكلب أنت إذا أنت با لبدا با دا أنت إذا وسوس لك إبليس. Rĩnga Iblis sã n tʋg n maand yãmb yaal yaale n liibd yãmba التجئ إلى ربه. Boble menga la y lebs y meng n kẽng Iblis soabẽ wã Wẽnnaam يكفيك شره, tɩ Wẽnnaam na sek yãmba Iblis wẽnga. Kul la sẽn be ne fãa yaa yeela: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa Wẽnnaam n sagle bũmb ninga wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tɩ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السرور على أقسام. Sẽn Ibrahim yeelame tɩ wẽng wa wẽng fãa ya kõbg ka tɛka, wẽngã tara kõbg ka tɛka. سر يتعلق بدين المرء. Wẽnga la wẽn-kãngã yaga ne yɛmba menga dĩinã sãang إما كفر maa yɩ sabab n kɩt tɩ f kiflɛ أو ابتداع maa wa ne fo yell ning sẽn ka dĩinã pʋgẽ tɩ fo yet tɩ bɛbame أو فسق maa maand fo tɩ f lʋɩ fasikende pʋgẽ أو كبيرة maa kɩt tɩ f lʋɩ zunub bedr pʋgẽ أو صغيرة maa zunub bila. Il yã wã ya wẽnga sẽn sõda gill fãa ya wẽnga la ya fo dĩinã wɛɛngã wẽng la wãnda. كل هذه مصائب في دين المرء. Wã gilla fãa ya musib namba yãmba dĩinã pʋgẽ أو مصيبة في بدن العبد. Pa rẽ bɩ musiba wã yia yãmba yĩngãngã pʋgẽ musiba n yi bãas wɛɛngẽ maa zamaana keelem أو ضعف maa ya valengõ maa ya. أو كسل ما kʋɩngõ أو جبن ma rabeem fo pa tõe n tog sɩd wẽnd wɛɛngẽ fo yaɩsda bũn-naandsã bala fo yella fãa bũn-naandsã la fo pa yaɩsd Wẽnnaam ye أو في مال العبد كالمرض الأولاد pa rẽ ya yãmba soolem pʋgẽ wa fo komba bãasɛ maa komba kaalem وفقد الأموال ma arzɛk saaba ma arzɛk halkrɛ كل هذه مصائب wã gilla fãa yaa mosiib rãmba. العبد إذا استعاذ بالله la yãmba sã n na n yet أعوذ بالله ينوي أنه يستعيذ بالله من جميع الشر fo maanda nia tɩ wẽng bugd fãa mam kota gũudum ne wẽng bugd fãa zem tɩ wẽnga yaa mam dĩin wɛɛngẽ ya mam meng wɛɛngẽ yaa n poorẽ la b taoorɛ wẽng bugd Wẽnnaam naan fãa fo kota gũudum ne f na yet أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ne wẽngã gill fãa zoat n zãafo شر يرجع إلى دينه zem tɩ yaa wẽngã yaa sẽn yag f dĩinẽ وشر يرجع إلى بدن ma yaa f yĩngãngã وشر يرجع إلى ما له من الله تبارك وتعالى من نعمة ma yaa wẽngã sẽn yag ne neemã ning Wẽnnaam sẽn maan fo neemã tɩ musiba rat n kẽ pʋgẽ kɩɩla nina yaa lame سورة الاستعاذة tɩ أعوذ بالله yelsẽmã تباين المعرفة rat yaa wa gɩdgda Wẽnnaam min rat yeelame tɩ fo sã n mi tɩ yɛla fãa yita Wẽnnaam nengẽ la Wẽnnaam n soɛɛla gill fãa saf yaa fo zoata bũmb sẽn pa wẽnd wa لأن الخوف bad rabeem من غير الله تبارك وتعالى tɩ fo na n yɛɛsd bũn-naandã tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam لا يرضى به العارفون wẽn mi tɩ ba pa sak yã أبدا لأنفسهم pa yaa b mensã ne yɛɛsg tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam لأنهم لا يرون غير الله تبارك وتعالى bad wẽn mi tɩ meng pa ne zẽng sẽn pa wẽnd wa a sã n pa ne zẽng n pa wẽnda bõe la a na n yɛɛsɛ bũmb la sẽn ka b yẽ nengẽ wã ولكن هذا أدب مع الله تبارك وتعالى حيث أمر به والعبد la wakat kãngã wã yɛmba sã n wa yetɩ أعوذ بالله la yaa wẽn mita ya zoglem meng ne Wẽnde ne Wẽnnaam yetɩ kos gũudmã la f tũud ka wẽn mi tɩ ning sẽn pidã mi yemba tɩ yɛla fãa bɩ Wẽnnaam nugu rat n wilgame tɩ nebã makaam namba yẽsa taaba. لكن هذا أدب مع الله تبارك وتعالى حيث أمره به Wẽnnaam n sagl t'a maan أعوذ بالله yĩng la a sẽn maanda ka la ka bao la a meng ne Wẽnd la a mi tɩ ka sã n pa Wẽnd والعبد لا بد أن يرى ذلته ومسكنته بين يدي خالقه la a yɛmba sik la sãmb kaba t'a yã faaslmã la a yã miskiinda Wẽnnaam ning taoorɛ إن شاء تجبر على غيره yãmb tõe n maan waoog meng ne zẽng sẽn pa wẽnda أما عند خالقه sã yaa Wẽnd wɛɛngẽ فهو مسكين mikrame tɩ yãmba yaa miskiina ضعيف ya nin-valenga عاجز ya kongda عن كل شيء a pa tõe bũmba a yembre حتى إبليس الضعيف hatta Iblis me sẽn yaa yemb wẽnga yaa yemb faooga a pa tar tõog ne Iblis t'a kot sõngr Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam sõngẽ t'a yi Iblis zabrã pʋgẽ لأنه عاجز عن طرده bad yãmba kõnga Iblis tusbu la a rigbu قالوا Sheikh Ibrahim yeelame tɩ wẽn mi tɩ ba yeelame yaa خف من الله تعالى خف من الله تبارك وتعالى zoe Wẽnnaam Wẽnnaam naam zẽk yaa لشدة عقابه sã n tags n na n ges Wẽnnaam nanga gesanem bugmã mosɩɩb ning Wẽnnaam sẽn gũnug alkiyaoom daarã sʋmame tɩ yãmb zoe Wẽnnaam وخف ممن يخاف الله لدعوته Wẽnnaam zoeesã poore fo sã n yã Wẽnnaam yemb sõngo fo sã n yã Wẽnnaam wali bɩ f leb n zoe wali wã bõe yĩnga لدعوته tɩ wali dao rɛɛdame Wẽnnaam nen sõng dao rɛɛdame a sã n zẽk zɩlem f zug fãa yaa yook ne fo Wẽnnaam maan gũud وخف ممن لا يخاف الله la f leb n zoe ned ning sẽn pa zoet Wẽnde. Liannahu la yahabu shay'a, ned sã n pa zoet Wẽnda, bõe la a zaota? La yatawarra shay'an, la yatawarra an shay. Ned sã n pa zoet Wẽnda, ay yẽ soaba yaa y basata bũmb ka ban zot la. Idan al-isti'aza billah taqawwun billahi, tɩ sã ya woto gomdã koɛɛg la a tikri rat n wilgame tɩ f sã yetɩ auzu billahi, fo kosa pãng sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, fo paamda pãng sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, wa izharun lilmaskanati wa tazallul, la fo leb n vẽneg fo faaslmã la fo miskiinda la fo faaslmã Wẽnnaam taoorɛ, wa tazallul bayna yaday alkhaliq, fo vẽnega fo faaslmã Wẽnnaam zaata taoorɛ, hatta yujiruhu, tɩ f kot sõngr sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, min hada al adw, n yi bɛ-kãngã. Wala tabayun ma'rifat ille auzu billahi min ashaitan rajima, a pa gidgd Wẽnnaam, a yelsẽma pa gidgd Wẽnnaam minim ye, bal adabu ma Allah tabaraka wa taala, bal a yaa zugd n mag ne Wẽnnaam naam zẽkẽ. Wa man kana makamuhu annahu la yara shaitan fala yahtaj lil isti'azati. بعض العارفين يقولون إنا قوم لا نعرف الشيطان، والله يقول إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Sai Ibrahim ya lam lan ya wadin to ne ba maka nan ban yi sataba. Masal dunya ka masal akhirati, duni bilgi ne alkiyam bilgi fa yembre ton duni ka san yike fa yembre ne ba maka nan ba fa yembre sã n yɩɩngã mikrame tɩ yã soab kẽndã wã, tɩ yã soab tar n pɩʋg f ne weefo, tɩ yã soab tar n pɩʋg f ne montɛɛrɛ, tɩ yã soab tar n pɩʋg f ne mobilli, tɩ yã soab tar n pɩʋg ne sɩlga ill makaamã t'a yõsa taaba. Wa kazalika tɩ sã n yikme d yasra ned yɛla fãa yõsa taaba, ill wẽnd wɛɛngẽ me ne ba makaam nan ba leb yõsa taab woto. Yẽ la sɩsra tɩ yeel yaa man wa man kana makamuhu annahu la yara shaitan, ned ning sẽn yi t'a makaam pʋgẽ a pãa tɩ sheitaana, fala yahtaji li istiaza, yẽ soab pa tar haaje ne uzubillahi mina sheitan rajim yeele. Bad al arifin wẽ mi tɩ b sãnd yaquluna b yetame inna qaumun la na'rifu sheitan, tõnd yaa zãma wẽ mi tɩ b zãma tõnd pa mi sheitaane, tɩ Wẽnnaam sɩdg b rãmbã koɛɛg n yeel yaa inna ibadi laysa laka alayhim sultan, yaa fo sheitaana, fo yetɩ f na n tudga bũn-naamsã gilli mam yemsã gill fãa, fo sheitaana bãng tɩ mam tara yembse, fo pa tar dabr ne mam yemb kãnsã ye, ill yemb kãnsã la neb ninsi sẽn pa mi sheitaana, bãmb makaamã pʋgẽ bãmb pa ne sheitaane. Wẽnna fasemdo, Wẽnna wilgdo yel-kãnsã sãnda sã n ba fo loe tarbiya pʋgẽ sã tɩ t'a fasẽngã yaa tɩ rĩnga Wẽnna fasemdo, Wẽnna sõngdo. Su'ila nabi sallallahu alaihi wasallam, su'ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ne da yembr sahaba ga yen suk nabiyam sallallahu alaihi wasallam an waswasa sitte shaitan bi salat, tɩ la neb nins n mi kẽ poosa pʋgẽ tɩ shaitan maan b yam yaal yaal tɩ b tudgdẽ wã t'a alhaala yaa wãn tao kaala la Wẽnnaam tɩ tʋʋm yeel yaa tilka mahdul iman, bãmb rãmba yaa limaang sẽn pid yãoogã la shaitan sẽn dat n maana yʋ waswɩɩsa. Fa inna sarik, tɩ d bãng tɩ wagdrã la yadkhul, wagdr pa kẽed baitan, wagdr pa kẽed roog ning sẽn yaa laysa fihi shay'un, roog sẽn yaa ro-zaalle yalla wagdr sã n ta zĩig ninga ne tɩ roog yaa zaala na kẽ a na n kẽ n bao bõe yaa sẽn yã bũmba la a sẽn kẽeda d shaitan me sã n wa maan ned yʋ was-wɩɩs pʋʋsg pʋgẽ wakat noor wɩsg fãa yaa soaba limaangã n ta zĩ-kãngã, tɩ shaitan me rat n liibe n dat n kẽesa limaangã rẽgd. Fasarik la yadkhulu fi bay wal munafiquna la yarawna waswasa shaitan, tɩ la d bãnga tɩ kif nambã la munafik sã a pa paamd shaitan yʋ was-wɩɩse, shaitan liibgã, shaitan rẽgda pa paamd bãmba, lianna shaitan faraga an amrihim, bad shaitan paame saya ne bãmba, shaitan paamame tɩ bãmb be shaitan kote bɩ shaitan parti wã pʋgẽ, a basa bãmb taalo. A sã yaa ne bãmba. Kullu man yura alwaswasata fa huwa mu'minun. Ned ning yam yaa la pʋʋsg pʋʋn tu la bõnd n kẽed fãa mikdame tɩ yaa limaang n bɩ a yãoogẽ wã tɩ shaitan rat n liibe. هذا قول الرسول، يعني النبي صلى الله عليه وسلم من فهو مؤمن تسبب مؤمن حقا لا مؤمن من محض الإيمان، الإيمان يلم دين وان يجد الوسوسة الشيطان يتكم به، لأن العدو بر به لا يحارب إلا من كان يعادي به فزاب إلا به بد. Donc a soaba yaa shaitan bɛ rẽn kɩt shaitan me yɛs n dat n zab ne. Amma man yuwafiquhu, amma ned ning n tak n tũ shaitan n data, fakad faraga minhu, a saya ne ne soaba la yahtaji li isti'azati, a yẽ soaba nenga shaitan saane na mandumu. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما إلى المسجد، دار يمبر وين تنتم صلى الله عليه وسلم واي ينكين ميهرون، فلقيه إبليس، إبليس يكون نام تنتم صلى الله عليه وسلم. قال له تو نام تنتم بيل إبليس: ما أتى بك إلى مسجدي هذا؟ الله wane fo ma mihirunka. قال له la shaytane wẽnnaam tʋm-tʋʋma litasalni, n datame tɩ f sʋk maam. Kal tɩ wẽnnaam tʋm-tʋʋm na n sʋka a yeela: man abgadu nnas ilayka? Fo shaytan sẽn diga alla la fo bɛɛ n tʋg n yɩɩda alla la fo yɩɩd gẽebɔ bũnansã pʋgẽ. Kala lahu: anta, mam bɛ ka ba yɩɩd fo wẽnnaam. Kala lahu: summa man? Tɩ wẽnnaam tʋm-tʋʋm leb n sʋka yaa: mam loor poorẽ alla la fo bɛ? Kala: sabun nasa fi ta'atillahi tabaraka wa taala, bi-biiga sẽn be dĩinã pʋgẽ n yɛs ne dĩinã n sogend dĩinã n be wẽnnaam tũudem pʋgẽ, n pa tar bɩ a yɩɩd n soabe. Kala lahu: lima tamna ummati min asalat biljamaati? Tɩ rẽ poorẽ tɩ wẽnnaam tʋm-tʋʋm sʋka yaa fo iblisa, bõe yĩng la fo gɩdgd mam zãma wã tɩ b ra pʋʋs zãma? Kala la shaitan yelle wẽnnaam tʋ-tʋʋme: liannahum, bãng tɩ fo zãma wã, iza kanu fi salati, b sã n tʋg n be pʋʋsg pʋgẽ, abka mahmuma, mam yɩtame tɩ yaa wa ned sẽn dɩk n lob bõnd buurã ning yʋʋr la baoonda fuure, mam yɩta wa ned ning b ning fuur pʋgẽ bala. Nebã sã wa pʋʋsd n yɛ zãma zãma n bɛɛ wa fuur pʋgẽ bala, musiiba kɛɛse hatta yusallimu, hatta b wa ning sallem tɩ b yaoog n paam laafɩ wa yatafarraku, b sã n ning sallame bõn wat n welg n yi miirẽ wã lam yaood n paam laafɩ. Kaala tɩ wẽnnaam tɩ tʋʋm leb yɛla: lima tamna'uhu min siyami? Bõe yĩng la fo leb n gɩdgd mam poorẽ dãmba tɩ bii tɩ no-loeere? Kaala la iblis yeel yaa: liannahu إذا دخل رمضان قيدت وسلسلت، لا أتحرك ما دام رمضان. ما من كده تبنا لولو نورا نلول كي وسان تونكين بزاد مام شيطان لبلو ني مام ني سن نمبا تمام پاتون دام بام پاتون انكين بادي. قالت وين تنتم يلا: لما تمنعهم من الجهاد؟ Bõe yĩng n kɩt tɩ fo gɩdgdã n poorẽ dãmbã tɩ pa zabd jihaade? Kaala wʋʋda fi kaide, nebã sã wa be jihaadã zabr pʋgẽ, b zaada maam ne sɛn namb yɛsa maa lam yarjihu anil jihad, b sã n pa lebg jihaadã zab jihaadã n safã, mam le pa tar laafɩ. Kaala: fa lima tamna ummati min asadakati? Bõe yĩng la fo leb n gɩdgd mam poorẽ dãmba tɩ b ra maan sãra? Kaala tɩ shaitan yeel yaa: ujal fi qidrin mahmumin hatta la amna min sadaka. Mam gɩdgd bame tɩ b ra maan sãra bad yembsã sã n wa maand sãra yaa b rɩka maam n ning rʋk sẽn moog pʋgẽ tɩ m pa tar laafɩ ye. فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وكتفه وربطه في إحدى سوار المسجد. Wẽnnaam tʋm-tʋm sallallahu alaihi wasallam gã n veooge yõk a bãgda ne bõnd n sẽba n loe n digle. Yeta na n sẽba la ne miisrã dalga. إنه يتركه يسبي ويجتمع أهل المدينة كلهم ينظرون إليه. Tɩ yẽ Wẽnnaam tʋm-tʋʋm na n loe lame n bas tɩ Madin rãmba be wa sãn vẽ be nebã gill fãa kõmba la zãma wã gill fãa wa gɛsɛ la ne loor poorẽ. Wẽnnaam tʋm-tʋʋm n loɛɛ poorẽ a leb n tẽega nabi la Suleiman sẽn kos Wẽnnaam yetɩ Wẽnnaam kõ naam ninga sẽn pa sʋmb ne yemb zẽnga t'a paam yẽ naamã buudu bat tɩ bõe nabi Suleiman ra yeme n lot soetãamba la a pãbdba illa rẽ yĩnga zʋgd ne nabi Suleiman yĩnga nabiyaam leb n laoka lame t'a wẽnd la nabi Suleiman yĩnga n pa n maan wõns nabi Suleiman tɩ yaa wa paoogre tɩ nabiyaam laok soetaan n bas la ka neb wɩsg fãa nan yã baraare ba wũs daar bɩ a kell tɩ gimaand fãa wa.